Ond i ni yn dechrau fan hyn yn y gegin. A Catrin, mae dy ti bei neis iawn i ni. Ond mae pob math o bethau cymleth yn mynd mewn iddo fe, yn does? Oes, lot o flasau cryf yn un der chorizo a'r pwmpen cnau menyn wrth gwrs, y butternut squash, a'r sbigoglis. So lot o liwiau llachar a rhywbeth bach neis i roi o flaen pawb penwthnos hyn, falle ar hannu yn dyfe, gyda'r tywydd yn oeri. Just y peth. Mynd i fynd yn dywyllach, yfe, penwthnos hyn. Ydy, clocio'r newid. Felly, ie, ni'n mynd i ddechrau dar llenwad, yn y gyd fi wedi gwneud fan hyn nawr i dechrau ffrio'r cennin. Dau cennin wedi dorri'n fan gyda chydig o olew o lewydd yn y ffrwmpan fanna. A felly, at y chorizo. Nawr, chorizo coginio hwn, mae modd i chi brynu sy'n barod i fwyta, ond ni'n mynd i ddefnyddio'r un i goginio. Mae fwy o fraser yno fe, a mae fe'n rhyddhau olew hyfryd spicy. Felly mae'n golygu fwy o flas. Fwy o flas yno fe. A ti'n rhag ofn bod chi ddim yn gwybod beth yw chorizo, wrth gwrs. Selsig o Sbaen yw wedi cael ei wneud mas o borc te, papurau coch, yr paprika wedi fygu, so yna ble mae'n cael ei flasau a'r chili wrth gwrs. Felly, bach o gic yna fe fydd, ys e? Bach o gic. Mae modd prynu rai gyda fwy o chili na eraill. So, llwch chi bynnu fel i'ch chi'n hoffi, ynddo fe? So felly, mae hwn yn mynd mewn i'r ffrwmpan fan hyn nawr. A os gan bod rhaid i chi dynnu'r crôn bant hefyd, mae fe'n dod gyda rhyw grôn, os dynwch chi hwnna bant, mae fe'n mynd i wneud y selsig bach fwy tyner. A, ie. Ond ti'n bod, so rhywun yn ffindio fe'n anodd i gael, ti'n bod, y chorizo heb gael, sy heb i goginio. Alle ti ddefnyddio'r un cyffredin? Gallet. Mae hwnna wedi halltu, ti'n gweld. Felly, mae hwnna bach fwy cadarn wedyn. Ti'n gwybod lle mae hwn fwy meddal sy'n mynd i fod yn neisach i'r peg. Ond yr un blas sy'n mynd i gael, ynddo fe? Felly, ffrio hwn nawr, a mae lot o olew yn dod mas o hwn. Felly, sy'n eisiau ni ychwanegu fwy fyna. Felly, mae'n chi ffrio yn chydig bach fel bod yn dechrau brownio neu bach yn... Ffrio fe bod y lliw, ie. Ti'n i ni gael dechrau torri lawr y braster yn dyfa fyna. Felly, wedyn, mae dynnu'r pwmpen, wrth gwrs. Nawr te, mae hwn yn eitha anodd i dorri. So, falle, jyst dangos i chi'n gloi fel i fi'n gwneud hwn. Torri'r top a'r gweilod. Ie, dim y siap amser yw, ydy. Mae'n rili anodd, a mae rhaid i chi fod yn ofalus, achos mae'r bwrdd yn gallu slipo yn dy fe, so fyddwch yn ofalus. A mae hwn yn ei cawl hyfryd hefyd, dy fe, chi'n gwybod? Felly, gwasgu trwy fel hwn nawr. Mae'n anodd, ti eisiau llaw fawr iawn afel yn hwnna. Eisiau fi fynd i'r gym, fi'n credu. Just tor a hanner drwsyn o'r reini, dim eisiau ti fynd i'r gym. O, gosh, na, fi'n gwybod. A jyst defnyddio y pilau fan hyn nawr, mae hwnna'n gret, achos mae'r crôn yn weddol, tenau, byddwch chi'n meddwl bod e mor anodd i dorri, bod e'n mynd i fod yn eitha trwchus. Ond jyst pilo fan hyn nawr, a wedyn, yn amlwg, mae hanner arall y pwmpen gyda'r hadau, felly jyst bod chi yn cael gwared y hadau. Mae modd bita'r crôn hefyd os ych chi yn rostio fe, mae hwnna'n mynd yn eitha tyner wrth i chi rostio fe yn y ffwrn. Ond gan bod ni'n rhoi yn y pei, newn ni jyst dorri a cael gwared y crôn. Reit, oce. Ac os un o teulu, pwmpen yw fel pwmpen ni'n mynd i weld bob man dros y dyddiau nesaf. Rwy'n teulu nhw'n dy fe? Ie, a ffrwyth yw gallwch ti gredi, achos i ni fel arfer yn defnyddio fe mewn pethau sawrus fwy yn dy fe. Rwy'n droi o'n i ti tra bod ti'n neud yma. Osor yn colli canol... O'n i jyst yn gweld yn canolbwyntio yna, ia, mwy osor yn siarad, Sian. O, diolch, lyflu. Chi'n torri hwnna i ddarnau man? Ie, darnau bach fan hyn nawr. Lyflu, a wedyn... A fa oren, ondi? Y lliw gret yna fel ta. A wedyn, yn amlwg, bydd eisiau chi dorri'r holl peth i fe mewn fanna, ond ni yn rhedeg mas o amser fanna. Ie, mae'r pwmpen cyfan i gyd yn mynd i fewn? Ydy, mae hwnna i gyd yn mynd mewn fanna. Ond ti'n tynnu'r hadau? Tynnu'r hadau wrth gwrs fanna. Felly, mae hwnna'n ffrio nawr. Ychydig o ddŵr, jyst mwyn helpu y cyfan i stemio a i'r pwmpen i dyfalu. Wedyn y sbigoglis yn y mewn. Sian, ti'n iawn fan'na? O, dwi'n fi'n neud yn iawn fan hyn, cofio? O, what a teg. Tyrfa newydd o'n Sian. O, ti'n mynd i jyst gael i droi. Ei, gallai fy'n eistedd lawr na. A wedyn, tin o'r chickpeas yn y mewn. Chickpeas fan'na. Dwi'n lliw
sioeau mwyaf hyfryd fan hyn Ie, nawr. plus, a dych chi'n os nid chi'n bwyta cig, bydde fe'n gret gadael y selsig allan, a mae pryd O, ie. neis da chi fanna ty beth. Ti bron, digon hapus bita hwnna fel mae o'n... Wel, ie. T'mod, Ie. a peth arall yw falle ciwiar gallech chi roi yn Ocê. fe hefyd. Oce. Er mwyn neud y saws wrth gwrs, i ni'n rhoi'r creme fraiche mewn fanna, a wedyn ychydig fwy o ddŵr. Na ni'n adael hwnna'n fyned, Sian, jyst i goginio lawr. Mae'n i fi droi A e fi'n mynd i- drwad. Jyst dangos i chi'n gyflym yr crws pwff fan hyn. Fi'n mynd i dynnu hwn mas, jyst i ni gael gweld y peth gorffenedig fan hyn nawr, jyst rhag O, wel, ofyn i'n hyfryd. rhedeg allan O, amser. neis. So felly, ni wedi roi'r crwst ar ei benne, felly mae'r llenwad yn mynd mewn fan hyn, a wedyn jyst gorffen yn y ffwrn am 180 tymerau Celsius am ryw 40 munud. Fi wedi gwneud i mawr fyna, neu gallwch chi wneud 4 bach. A, ie. Reit. Chi wedi unigol i radda. Ie, dibynnu Wel, fe, ie, ond yn amlwg mae eisiau ti i goginio hwn lawr ychydig yn hirach, Ie. beth sy'n ni fan hyn, nawr dan bod y pwmpen yn dyner, ynddo fe? Ie. A wedyn, hwnna'n mynd mewn fanna, a wedyn y crws pwff ar ei benne, chydig o wy yn mynd rownd fan hyn, a wedyn mae hwnna jyst yn selio'r cyfan, a t'mod, rhywbeth i weini rhwng Mae'n pawb edrych yn nawr. hyfryd. Trap